Wiecie, ja teraz nie wiem, jakie są lektury we szkole zarządzane, bo co chwila się coś ich zmienią. Nawet ponoć już Scarlet nie będziemy oglądać. Scarlet nie będziemy oglądać? Nie, no bo tam murzyny są służące, nie? I to jest niepoprawność, ale... Zawsze, że się na Redzie Butlerze wzorował. No patrz! Jona Scarlet nie, bo ona była za chudo w pasie, a my nosimy ślozoczki, kiełbaśnice, co by jeszcze być grubsze. Ale zmierzam do tego, że jest ta kolektura Łysek z pokładu Idy i o jakże była uwóz, to rzek się, ja zawsze myślała, że te konie wykopalni to były dawno temu, nie, dawno. A rzeknij mi, kiedy ostatni koń tej kopalni był i jak w ogóle te konie były transportowane na dół do kopalni? Co one tam przecierpiały niestety? No, do kopalni trafiały po wcześniejszej kwarantannie na powierzchni. Specjalnie przetrzymywali je w stajni, tam gdzie nie było zbyt jasnego światła, żeby ich oczy przyzwyczaiły się do ciemności. A jak już się trochę do tego przyzwyczaiły, to nawet czasami im miech na głowa zakładali i prowadzili na miejsce zjazdu, czyli na zrąb. Zrąb to jest tam, gdzie rozpoczyna się luneta szybowo i trzeba podnieść szolę wyżej nad zrąb i na specjalnej uprzęży założonej koniowi podnieść konia pod szolą. Szola to winda, byście nie wiedzieli. I potem powolutku spuszczano. No a jak w tej... Jak to długo trwało? No teraz jest, są różne szacunki. Niektórzy twierdzą, że godzinę, niektórzy twierdzą, że 5 godzin. Ja słyszałam, że Wszystko zależało od tego, jak koń do tego podchodził, jak współpracował. Specjalnie też opiekun tego konia szedł przedziałem drabinowym i z nim godą, żeby go uspokoić. Inni też twierdzą, że czasami go karmiono jeszcze odpadami z browaru książęcego, żeby się uspokoił, bo tam chmiel jest. Nie? No ale to też różnie ludzie opowiadają, różne ludzie rzeczy piszą. Ale ustalamy, że zjeżdżał w tym przedziale czasowym i trafiał na poziom, a na tym poziomie były stajnie. Czyli były stajnie. Były stajnie specjalnie przygotowane, gdzie spąk był wyłożony drewnianą podłogą. Co to jest pąk? No spąk to tamka się szłapie czy mnie. Aha. No i była dyluwa z holcu. No. I od razu też musiały być specjalnie przygotowane miejsca, gdzie parkował koń, czyli takie poidło, bo woda mu jest potrzebna, żeby miał się z czego nafutrować, takie następne korytko, no i że lubią sianko, no to sianko też musiało być. No i tam zaczynał się aklimatyzować, a potem ten, co się nim opiekował, to przychodził, ubierał mu hołunto, zakładał mu, wyprowadzał, do wózków go przymocowywał i jeździli. No i tak to było. Wiadomą rzeczą jest, że tak, każda żywa istota, jego świeczka różnie się spalała. A jak już zjechał, no to już nie wyjechał, bo już ustaliliśmy, że długo transport trwał. Czyli ostatni koń żywy, który robił Na na grubie. dole, na grubie, który to był rok? Znaczy w latach 60. Postanowiono zrezygnować ze współpracy z końmi, chociaż twierdzą, że ostatni koń w 2003 roku z Wieliczki wyjechał i nazywał się Baśka. Baśka, nomen omen. Baśka. No ale dobra. Nie będziemy sam jarać tych, które są, że tak powiem, za zwierzętami, za prawami zwierząt, ale jak koń, to owiec, to No. żarcie, czyli jak górniki, to śniadanie, czyli drugi konsument, szczury. Co mi możesz powiedzieć o szczurach na kopalni? Są dzisiaj, jakie bo to są ponoć strasznie sprytne stworzenia. Są one dzisiaj? Jak najbardziej są. Akurat Dzisiaj też? w tej kopalni, w której pracowałem, to były myszy. Bo to zależy, albo są szczury, albo są myszy. Nigdy razem. A czemu nie ma? Nie wiem, nigdy, parę razy się pytałem, ale nie potrafiły odpowiedzieć.
Więc nie wiem dlaczego jest tak. Ale ci, co pracowali na kopalniach ze szczurami, to rzeczywiście opowiadają, że są bardzo inteligentne i bardzo sprytne i że potrafiły do każdej klapsznity się dobrać. Ale też opowiadają, że pracowały jako sejsmografy. Że jeżeli dochodziło do jakichś mikrowstrząsów, to one to wyczuwały i wcześniej zaczynały uciekać, niż strop zaczął się walić. Więc dlatego górnik nigdy nie krzywdził, czy też myszy, czy szczura, bo liczył na to, że w trudnej sytuacji mu się to zwierzątko odwdzięczy. No poza tym słyszałam, że skarbek objawiał się czasami pod postacią szczura albo myszy. No to mi kiedyś taki jeden opowiadał, że 2 razy mu się to przytrafiło. Ej ty, No, że było tak, że rozszedł do jakiegoś ciemnego korytarza i usłyszał głos: nie właź tam, no i on nie wlósł. I tam się zasuło. Nie? I potem to się 2 razy mu przytrafiło i on myślał, że on jest jakiś głupojolog albo coś, że jakie głosy słyszy, bo wiesz, że jak się głosy słyszy, to trzeba iść do specjalnego lekarza, co by cię do białego fartucha schował, nie? no, No i on tak już zaczął siedzieć na tej kupie węgla i już załamywał ręce, że będzie musiał jechać kaś. Ale przyszła taka myśl i ludzkim głosem mu powiedziała, że to ja cię uratował, skarbnik. Mówi: Jerona, skarbniczek. I od razu wyciągnął kyj za sznity i go nafutrował. I mówił: jakiś fajny skarbniczku. A kaś ty był, jak ja się żenił, nie? Takie opowieści też czasami górniki opowiadają, ale to jest nieprawda, przecież nikt by myszy czy też szczura nie skrzywdził. no ja ci powiem na koniec, ja mam kolegi, który studiował na AGH, no i miał praktykę po tym na kopalni, ale mu się po tej praktyce odwidziało, bo mu porządku kazali iść tam kasik, było blank ćma, a on się tam bał trochę, nie? I on jednego dnia padał, że tam mu się pokazuje taką białą postać ze brodą i taką kryką i on tam już nie będzie chodził. I myślał, a on się to wymyślił, i myślał, że go opieprzą albo co, ale wszyscy mu uwierzyli i już go tam więcej nie posyłali. Także te górniki są bezprzesądne, nie? No są, lepiej tam, gdzie niebezpieczeństwo jest, nie wchodzić. A jak już musisz wleźć, to zawsze bierzesz ze sobą benzynka, żeby sprawdzić, czy da się tam dychać. A jak te wasze grupy tam chodzą po Guido, trafiały skarbnika kiedykolwiek? Trafiają i mają okazję się z nim pogadać. To ja już tam więcej nie pójdę, albo pójdę jeszcze raz. Nie, ale ja się wam przyznam, ja tam była 2 lata temu. jak Ale no. była taka sytuacja, że rzeczywiście prowadza grupa, No. prowadza, patrzę, siedzi skarbnik. No ale ja udał, że go nie widzę, nie? I cała grupa idzie, a ten skarbnik tam siedzi. A na końcu grupy szła nauczycielka. I mówi: skarbnik, zrobię sobie z nim zdjęcie. I usiadła zaraz obok niego. Jedna, drugo, nie? Trzecia robi zdjęcie, a skarbnik go do: czekajcie, Józef wstana. Wiesz, jak one citały. A kto to był? Skarbnik. Ja myślę, że one te szczewiki tam między glajzami potracą. Te dziecka, jak zobaczyły, jak te rektorki citają, nie? To zaraz była alarmu na całej grupie. Ja to nigdy I one mi powiadają: skarbnik tam był, już świeca lampą, tam nikogo nie ma, nie? Ale prawda, jakże chrzeł, to go też widziały. Ja wam skończę. My tam organizowali w 2015 we grudniu taką grę industrialną i mnie akurat przyszło tam dozorować tego wszystkiego i tam na 20 minut wyłączyli prąd. Jezus Maria, ja miała świadomość, wiele tego górotworu jest nadymną. Tam kajżek stoła, to nad kanałem wentylacyjnym, to wieszka, nie? Ta zima, zol blaszany i 20 minut prądu nie było. Po prostu... No ale teraz dzięki temu wiesz, czemu są takie czarne te mundury. Bo tak jest ciemno na grubie, nie? Ja, Jak nie ma sztromu. ale to było straszne. To... Jak Ale ktoś... skąd wiedziałaś, że to 20 minut było?
bo miała komórkę. A, Ale tam nie było i tak zasięgów. Pięknie was zaproszony.